أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sourah Al-Maida, aya 83. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Kan zot ekout mesaz ki finn desann lor leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, to trouv larm koule de zot lizie parski zot rekonet laverite. Zot dir, O nou Rob, nou ena lafwa, alor anrezistre nou parmi bann ki temwagn laverite. Allah pe koz lor lerwa Abesinia, ki kan leprofet ti anvway so mesaz devan li pou aksepte Allah, pou aksepte Lislam, so larm ti koule dan so lizie parski li ti trouve ki leprofet inn anvway le vre mesaz de Allah. Aya 84, kifer nou pa pou aksepte Allah e laverite ki finn ariv ziska nou? Sa, se lerwa ki pe demann, ki pe dir sa. Nou lespwar se ki nou Rob resevwar nou parmi bann ki fer dibien. Allah pou rekonpans zot avek zardin, avek bann larivier ki koule omilie. Akoz de seki zot finn dir, e zot finn res la pou touzour. Savedir zot pou gagn leparadi ki zot pou res laba touzour. Sa se rekonpans bann ki fer dibien. Aya 86. Me bann ki refiz krwar e rejet nou verse, zot pou vinn kamarad dife lanfer. O ou ki ena lafwa, pa defann bann bon kiksoz ki Allah finn rann halal pou ou, me osi pa koumans extravagans. Allah pa kontan bann extravagan. Islam ansegn lamoderasion an tout soz. Donk, Allah pe mansionn tou bann kiksoz ki linn fer halal, se sa ki nou bizin konsome. E kan nou ena lafreyer Allah, savedir kan nou ena taqwa avek Allah, nou pa pou fer de extravagan. Savedir nou pou fer tou kiksoz an moderasion. Fode pa ki nou priv noumem, pa manze, e osi fode pa ki nou manz a lexe. Donk, Allah pe dir, Allah pa kontan bann extravagan dan ninport ki kiksoz e osi manze. Aya 88. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. Manz seki Allah fourni ou ki halal e bon, swiv semin Allah e gard lafwa an li. Aya 89, Allah pa pou atrap ou akoz de inbesilite dan ou serman, me li pou atrap ou pou bann angazman ki akonpagn ou serman. So amann, si ou fer serman fos, se donn 10 pov manze, apepre mem kantite manze ki ou donn ou fami, oubien donn zot linz, oubien donn enn esklav so liberte. Sa se bann dan lepok leprofet, me mintnan sa pa aplike. Selwi ki pa ena lemwayin bizin zene, savedir gard roza pandan 3 zour. Sa se lamann pou serman ki ou finn fer ki pa vre. Gard ou parol kan ou fer serman. Koumsa, Allah explik ou so verse afin ki ou montre rekonesans. Donk, Allah pe mansionn bann dimoun ki fer serman, ki zot bizin fer. Sa parey kouma kan nou kondwir, nou depas limit, nou ena enn penalti, nou ena enn fine a peye, me ladan osi, Allah ena so lalwa. E si nou pa swiv so lalwa, nou ena bann lamann pou peye. Donk, Allah inn met sa pou bann dimoun ki fer serman, ena tou fason zot kapav rakit zot serman ki zot inn fer. Aya 90. Ou ki ena lafwa, lalkol, leze, sakrifis lor lotel, fles pou fer laraf, tou sa bien malprop, travay Shaitan. Ekart ou de zot afin ki ou prospere. E kifer Allah finn defann lalkol, se parski kan enn dimoun li pran lalkol, li perdi so lespri, li pa kone ki li pe fer. E so konsekans, li kapav vinn grav. Epi bann ze, deziem se bann ze ki Allah inn defann, se parski osi ki li depans larzan, olie ki li servi so larzan lor so fami, oubien bann charity, bann orfelin, oubien bann pov, li pe servi so larzan dan gaspiyaz. E sa osi, li afekte bann dimoun. Trwazieman, se bann seki fer sakrifis lot ki Allah. Savedir kan fer sakrifis pou enn zanimo, bizin fer sakrifis lor nom Allah. Fode pa nou asosie personn avek Allah, sinon li enn shirk. Epi fles pou fer laraf, se bann, dan lepok bann Arab, Leprofet, zot ti pe fer get bann lefitir, savedir get destin, tou sa, tou sa se bann travay Shaitan. Se parski zot pe asosie Allah avek bann lezot ki, olie ki zot tourn ver Allah, zot pe get bann lezot dimoun pou get zot fitir. Donk, sa kat kiksoz ki Allah inn mansione dan sa verse la, li bien inportan ki nou res lwin avek tou sa la. Aya 91. Satan oule met lennmite e laenn parmi ou avek lalkol e leze e anpes ou rapel Allah e fer namaz. Alor, eski ou pa pou arete avek sa? Allah pe dir. Aya 92. Obeir Allah e Leprofet e pran ou prekosion. Si ou tourne, sa ou zafer. Me rapele ki devwar nou mesaze, se selman pou rapel nou mesaz dan enn fason kler. Pou bann ki ena lafwa e fer de bonn aksion, li pa konsidere enn pese si zot ti finn manz avan sa seki mintnan defann, a kondision ki mintnan zot viv dan semin Allah, zot gard zot lafwa e zot fer de bonn aksion, answit evit seki'nn defann e aksepte zot prohibision e anfin zot swiv semin Allah e fer dibien. Allah kontan bann ki fer dibien. Aya 94. O ou ki ena lafwa, Allah teste ou dan enn zafer kom lasas, kan ou lame oubien ou lans ti aporte de bann zanimo la. Allah oule kone kisannla ki montre enn per pou li, mem si li pa devan ou. Selwi ki dezobeir apre sa pou gagn enn pinision ki fer dimal. Pa ena drwa fer lasas pandan ki ou port ihram dan Hajj ou an Umrah. Se alepok di Profet kan zot ti pe al dan dezer. Donk, Allah inn dir fode pa ki zot fer lasas. E sa ti enn tes pou zot parski zot ti telman kontan lasas. E bann zanimo ki zot ti pe trouve an semin, zot pa ti gagn drwa fer lasas. E se bann konpagnon di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E telman zot ti ena taqwa e zot ti per Allah, donk zot ti aksepte sa kom enn tes. Aya 95. O ou ki ena lafwa, pa lasas zanimo kan ou dan ihram. Si kikenn parmi ou fer sa, par expre, so lamann se sakrifis enn zanimo domestik, inpe parey kouma zanimo ki li ti tie la, dapre desizion de dimoun onet parmi ou. Li bizin amenn so zanimo la pre Kaaba e sakrifie li, oubien li bizin gard otan zour roza ki ena mem valer. Sa se afin ki li gout ditor ki li finn fer. Allah pardonn seki finn pase avan, me si kikenn kontigne, Allah pou pini li. Pouvwar Allah li gran e li ena lemwayin pou pini dimoun. Bon, ziska mintnan, kan bann dimoun al fer Hajj, zot pa gagn drwa tie bann zanimo, e sa lalwa la, li touzour prezan. Aya 96. Li permet ki ou atrap bann zanimo dan lamer e ki ou manz zot. Oumem e bann ki vwayaz avek ou kapav servi sa. Me li defann ki ou fer lasas lor later pandan ki ou dan ihram. Mars dan semin Allah, parski pou fer ou rasanble enn zour devan li. Donk, Allah pe dir bann zanimo dan lamer, pa bizin fer halal, pa bizin, kapav manze kan zot pe vwayaze, mem dan ihram, se parski pena lezot manze dan lamer, se lesel manze ki nou kapav manze. Aya 97. Allah finn institie Kaaba, lamezon sakre, enn landrwa de priyer pou limanite, pou touzour, e osi bann mwa sakre, bann zanimo pou sakrifis e zot girland. Ou pou rekonet par sa ki Allah konn tou seki pase dan bann lesiel e later, e ki Allah konn tou kiksoz. Aya 98. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. Rapele ki Allah for an pinision, me ki Allah ranpli de pardon e de pitie osi. Aya 99. Leprofet ena selman pou rapel lemesaz. Se Allah ki kone seki ou les vwar e seki ou kasiet. Allah pe dir leprofet, dir zot, move e bon pa parey. Mem si ou etone par lakantite move ki existe, mars dan lesemin Allah e ki ena lintelizans afin ki ou prospere. Aya 101. O ou ki ena lafwa, pa poz kestion lor bann kiksoz ki, si explik ou, kapav trouble ou. Me si ou poz kestion lor zot pandan ki Koran pe desann, ava rann zot kler pou ou. Allah pas lor la e Allah pardonn nou e li zanti anver nou. Donk, Allah pe dir, fode pa nou demann bann kestion ki pa neseser. Nou bizin demann kestion, me ki parfwa, si nou demann tro boukou kestion ki difisil pou nou gagn so repons, noumem nou pou met nou dan leproblem. Pandan ki Lekoran ti desann, ti ena bann kestion, ti ena bann kiksoz ki ti pe arive, me pa ti ena so repons, me apre ki Allah ki inn anvoy so repons. Par exanp, kan lekonpagnon ti demann leprofet ki Hajj pou fer tou le lane, profet pa ti dir nanye. Me apre, Allah ti revel ki Hajj li selman enn fwa dan nou lavi. Li obligatwar si nou ena kapabilite. Aya 102. قد سلها قوم من قبلكم ثم barru biha kafirin. Dimoun finn deza dimann sa bann kestion la avan ou, e zot finn perdi lafwa par sa. Parfwa, telman zot demann bann kestion ki zot inn mal gid zotmem. Aya 103. Se pa Allah ki finn fabrik de siperstision kouma fann zorey enn femel samo, larg enn femel samo an liberte, fer sakrifis kan enn zanimo met ba de zimo, ou aret fer enn samo mal travay. Me bann infidel invant bann foste lor Allah e boukou parmi zot mank lintelizans. Sa se bann Arab ki ti pe fer tou sa, krwayan ki sa form parti larelizion. Savedir ki zot ti pe fer, zot ti pe mark bann zanimo, met enn nom avek li, apre met li marse partou, fer seki zot anvi, pwi zot dir ki sa bann zanimo la, se bann zanimo sakre. Donk, zot kapav fer tou seki zot anvi. Me tousala, se bann seki pena lintelizans, Allah pe dir ki fer sa. Aya 104. Kan dir zot vinn ver seki Allah finn anvwaye e ver leprofet, zot dir, pou nou sifi seki nou ti trouv nou anset pe fer. Savedir zot pa pou sanz zot, zot pou fer seki zot bann fami inn fer avan, mem ki li pena okenn sans. Mem si zot anset pa ti konn nanye e pa ti bien gide. Aya 105. O ou ki ena lafwa, pran swin de ou prop nam. Si ou bien gide, bann ki egare pa pou fer ou okenn ditor. Se ver Allah ki ou pou bizin retourne, e alor li pou inform ou de tou seki ou ti pe fer. Aya 106. O ou ki ena lafwa, kan lamor apros enn parmi ou, pran kom temwin pandan ki ou fer ou testaman, de dimoun parmi ou, mem de zonet, oubien de etranze si ou pe vwayaze lor later e lamor ariv zwenn ou. Gard zot ziska apre namaz e fer zot fer sa serman la lor nom Allah si ou ena dout lor zot. Nou pa pou sers okenn profi, mem si sa konsern enn nou pros paran. Nou pa pou kasiet okenn temwagnaz devan Allah. Si nou fer sa, nou pou komet enn pese. Si dekouver ki sa de dimoun la finn komet enn fos, les de lezot dimoun pran zot plas, de pros paran parmi bann eritie ki ena pli drwa pou erite. Fer zot fer sa serman la lor nom Allah. Nou temwagnaz pli vre ki temwagnaz sa de zot la. Nou pa finn sorti andeor de laverite. Si nou fer sa, nou komet enn tor. Sa se lepli korek ki zot vinn avek temwagnaz kouma li ete reelman, e ki zot per ki kapav fer dot personn fer serman apre zot. Mars dan simin Allah e ekoute, Allah pa gid dimoun ki pa mars drwat. Aya 109. Enn zour, Allah pou rasanble bann mesaze ki li ti anvwaye e li pou demann zot, "Ki repons dimoun ti fer ou?" Zot pou reponn, "Nou pa kone. Se twa ki konn tou sekre." Sa se lezour de Kiyamat, Allah pou rasanble lemesaze e pou demann zot ki bann dimoun ti fer kan zot ti anvway lemesaz. E telman zot pou per, zot pou dir, "Non, nou pa kone." Zot pou dir, "Nou pa kone." E pourtan, zot inn fer lebon touletan, me zot pou dir zot pa kone. Sa se parski zot ena boukou lafreyer Allah. Aya 110. Alor Allah pou dir, O Isa, garson Maryam, rapel mo faver pou twa e to mama. Mo ti ranforsi twa avek Lesintespri, savedir Jibrail. To ti koz avek dimoun dan to berso kom enn adilt. Mo ti ansegn twa leliv e lasazes, Tawret e Injil. To ti fabrik avek later form enn zwazo avek mo permision. To finn soufle lor li e par mo permision, li finn reviv enn zwazo. To ti geri dimoun aveg e lepre par mo permision, e par mo permision to finn relev lemor. Mo ti anpes pep Izrael atak twa, kan to ti al parmi zot avek de prev. E bann ki ti rezet lafwa parmi zot ti dir, sa se selman e klerman mazik. Donk, zot pa ti aksepte li, mem ki li ti fer tou sa bann kiksoz la Allah ti fer li fer, zot pa ti aksepte li. E zot dir tou sa se bann mazik. Aya 111. Mo ti revel a bann disip sa mesaz la, ki zot aksepte mwa e mo mesaze. Zot ti dir, savedir zot ti dir Isa, nou aksepte, e twa temwagn ki nou finn soumet a Allah. Aya 112. Bann disip ti dir, O Isa, garson Maryam, eski to Rab kapav anvway nou enn latab ranpli de nou nouritir depi lor lesiel? Savedir, so pep ki pe dimann tousala, li finn reponn, mars plito dan lesemin Allah, si ou ena lafwa. E zot ti dir, nou anvi manz sa nouritir la e insi gagn tou konfians dan nou leker. Nou va kone alor ki nou finn dir nou laverite e nou oule konstat li noumem. Savedir, zot pe dir, Isa alayhis salam, demann to Rab enn latab de manze, tou seki zot anvi. Aya 114. Isa, garson Maryam, finn dir, O Allah, nou Met, nou Rab, anvway nou depi lor lesiel enn latab avek nouritir, afin ki le premie e le dernie parmi nou kapav fete e kom enn sign de twa. Donn nou nouritir, kar se twamem ki fourni lemeyer nouritir. E Allah dir, aya 115, mo va anvway sa pou ou, me apre sa, selwi parmi ou ki rezet lafwa, mo pou donn li enn pinision kouma mo pa finn donn personn avan dan lemonn. Aya 116. Rapele, Allah ti dir, O Isa, garson Maryam, eski to ti dir dimoun, pran mwa e mo mama kom de bondie apar Allah? Li finn reponn, Glwar a twa, se pa posib ki mo finn dir seki mo kone pa vre. Si mo ti dir sa, to ti va kone. To konn seki ena an mwa, me mo pa konn seki ena an twa. Se twa ki konn tou sekre. Alor, se bann kretien ki fer sa, se zot krwar, se zot pran Isa, Zezi e so mama kom bann bondie. E li pe dir non, zame li pa ti dir sa. E Allah konn bien. Aya 117. Mo ti dir zot selman seki to ti ordonn mwa, setadir ador Allah, ki limem mo Rab e ou mo Rab. Mo kapav temwagne lor seki zot finn fer pandan ki mo ti parmi zot. Me kan to ti finn lev mwa, se twa ki finn survey zot. Se twa ki obzerve tou kiksoz ki zot fer. Donk, Isa alayhis salam, li pe dir ki selman li enn mesaze e Allah ki li krwar, ki li adore. Aya 118. Si to pini zot, zot pou serviter. E si to pardonn zot, Se twa ki ena grander e lasazes. Allah finn dir, sa enn zour kan bann ki temwagn laverite pou profit de laverite ki zot ti dir. Zot pou gagn bann zardin avek bann larivier ki koule omilie, e zot pou res ladan pou touzour. Allah finn kontan zot e zot finn kontan li. E sa se lapli grann viktwar. Aya 120. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. A Allah apartenir bann lor lesiel e later e tou seki ena ladan, e li ena pouvwar lor tou kiksoz. Alhamdulillah, Soura Maida inn fini. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.